Bon, côté entretien, franchement, il y a peu de choses à faire, mais il faut le faire. Si tu ne le fais pas, tu seras emmerdé, il y aura des emmerdes et tu vas dire c'est de la merde. Mais non, c'est pas de la merde, c'est que tu as fait de la merde. C'est qu'il faut juste faire le petit entretien. C'est quoi? C'est revisser. Donc, je ne te cache pas que si tu ne resserres pas les vis régulièrement, eh bien, tu peux avoir des casses parce que la vis est partie et bam, tu as tout cassé. Donc, on resserre, on check un peu toutes les vis de l'échappement, vis moteur, vis du pot d'échappement, vis du silencieux. Voilà, tu fais ce petit check-up de serrage et tu ne seras pas ennuyé.